Жокускай коракка бого сага карайар тогор сир бопуруха бебескага турбада бидан ната. Белдетер жокускай корат бахлыга 5 сыл анарат тюгар бибаринна программа тюгар бого переработкалыр туынан киллерен турар. Оларын бейте билимитнен 5 сыллага программа тыттан соккон ирдебил брабыла улар ибытыттан бого таңастыр бопурос күн бүгін кылы батагын салгы улелехем ден этен турар. Чахчы билген билюлі трассага бар свалка туолан бөгсах муньылан 11 метре үрдіктах болла. Россия күн бүгін 200 бөгін бөгі таңастыр сұяқ, онна бөгін бөгі нардыр комплекс үлелейір. Бір мандық сұяқ күнне ауын орын тағырата барыттан 4-5 бірена доход. Олық жаға коммунальны қайысты әйгетігер, государственны чағынай партнерства етінен 2-тенші сүрбе сылғадері Дальны Востокқа ағысы өрегеңі, ол егер саға сергер сүрбе үз бөгін ардыр брикет оңыра собот арьертуынан планамыда. Манна инвестиция бұытынан 13 миллиард сол көбай ерденер. Пилотны бірайыққа Сахалин облаға келбіде. 2014 жылға үлтіменгі болан асбыт мұнияққа бөгіт аңастыр жоғыз сұяқтары намылығығар арьен үлелетен көрі қаден әтекелер біттірі күн бүгін олыққа кейрелік. Сүрінден білеген республика бөден көраттырғар бөк көхілғата тұрар. Бұ қайысқаны қаған бизнеске құбылыттан олыққа келдер яқпыды. Евгений Тайтанов. Ухукилин регионга бөгөт аңастыр соботтар Приморскай уонна Кабаровскай крайгере баалар. 2012 сыллакка Кабаровскай коратыгар 500 бөгөн миллион сол кубай сумалак бастыкы соботу туппуттара. Үлага кирбидин кенне северный район самай улакан свалката соогун холлан оннугар спортивный блахакалары туппуттара. Бутимигар Кабаровскай дойдурдунан самай ырас корат атын ылбыта. Онтон быйыл Соғыру Корея 600 миллион сол кобай үбікірін 2 соботу тұппыттыра. Былан бұхытынан кейін қораты әрі бол баққа, Чугас әргенне хеленілақ бұндары әмей бөқтен сұстан ұрастықтыра. Здесь как раз уже применили новые технологии. Она предполагает сортировать металлы, стекло, пластик, бумагу. Это то, что, чем занимается весь мир сегодня. Ничем наша технология сегодня в Хабаровске не отличается от технологии в Соединенных Штатах Америки, например, которые давно уже этим занимаются. Хабаровский гулялир буйки собот казбидилера сылга 600 тыгынча тонна бёгу сыгы таңастылар. 600 тыгынча тонна ден 6 тонна Эйфель башнята. 206 тонн демян бедный теплоход, ола бетер сүрбет ет тыгынча КамАЗ. Онтон жокускайга маннык бёгу таңастыр бөдөң собот суох. Бидилян урбанитар эра жарыктан аллар. Экопартнер телетеаты ирген кейлерінен мағынырнан сылжан маннык хордомкалары хомуйттур. Онна бетин анал сылас қарағығар қарайыр. Бұ қордонқылар барыта анал терілін өңге ағынлар престенелдер түмігер маңнық алты тәңкірілақ әттіктер оңғолан тақсылар. Бұ яғына 300-тен 300 бүйін кейліға дері. Онтан бұ кәнверситар қордонқаттан барыта уапсая 2 маңнық брикеттері оңғолан тақсылар. Бұ белем объекттері Хабаровскайға үлден тұттараллар, онына ол қатшытынан үлеттерін қамнастырлар. Компания игай 200 тоннаға тие хордонканы кистен тоғанарға білемнер кықтақ. Маныға белеген бөксіз тейбәтеттен 6 тоннары тоннанан мұңырданар. Некоторые не хотят ломать свою старую схему, как возили на полигон, так и возят. Схема отработанная, хлопот не приносит. Здесь другие виды хлопота. Мы просим, чтобы они картон сортировали. Картон отделяли от мусора, все, мы готовы приезжать забирать картон. Урбаниттар кин корат 200-200 микрорайоннаргар бёгу сыйгы нардан кутар, анал колбуялары турор табыттара. Белеген жокускай корат жалтата, анал жал ылынарын турор саллар. Мы просим всего лишь вот руководство города, чтобы вышло постановление, которое запрещает утилизировать отходы, которые могут подвергаться вторичной переработке. То есть это пленка, это картон, это ПЭТ-бутылки. Вот у нас есть пресс, у нас есть люди, но у нас нет сырья. Кин коракка анал жахал ылылар түгенгер полигонга ыйга 200 тонна бөк әбей кутулубат. Белеген федеральный соконнан свалкаларга бөгі былыр гылы техниканнан табистерен сирге көмер көңілләмет. Кумағы, пластик, өстеокілі, темир, тус-тус патырылан көдюзге тахарылықтақ. Маннык бөгі сыймайдыр, онны бөгі қомыяр, переработкалыр, кәлтелер отай аға яқтар ден белетейбіт. Маннык кәлтелер бар болықтақтыр, онны бұ кәлтелерге ударство түттен, кәлтелеріне региональный оператор түттен, көмі ұғылықтақ.
Федеральный закон бар. Оларын олоққа кирері келер сылтан 2019 сылға көрілінде. Онтон кейін көрікке бөғытан астыр собуа тұтылылара 2019 сылтан бұлаңы бар. Оларын ким тутан сағалан, қаған үліға кирері күн бүгінігер дері білдібет. Маныға сокуан онна собуа түлел ерін кәтеспекке, бөғы сұйғы білігін бәрәдіктер жокускай жағалтатыттан тұтылықтақ. Білейтен әттәққа кейін лустарға онна жокускайға сылустатығар 715 тұнча тонына кәрінгі бөғ сақ тақсар. Евгений Тайтонов, Георгий Григорьев, күнтен күн. Чокускай.